Runo no ngo gomé gílat mudé kui. Botta, botta. Kapíkan? Omé police sobong kangku. Okko? Kapíla? Obo aiman tani jomur mé tekkato. Okko? Aiyé, no kabyo, ngo nok omé gíríksuyeku. Kabyo. Appun. Ngo édílosin mémangai. Manyibosin mémangai. No sémpé iyépé émna aropé méngkandak. Turnam sé oko oko ngasodém amodang. Popé dolung olo nampon appunko dungai. Édé appundém ngo airo aipé métagai. Ayangém bimínsutagai. Sijon turjon légangé. Odok lédulo, édé appundé ngom mépakgela angulo gípakkang. Ngom atérom mégela. Sekkaiké légangé, édé appundé tíngné kuseriém doladung. Édé appundé Édé appundé taniyém dogela, silo sémpin aralodung. Aíké milbongém mogesugela. Nokké keralo tani donnam pigel dagladung. Ngom supak édílo sorkaré líposo okkela simoyesong, édémung toyaladung. Ma, nom simolama. Ngo nok légang case keliye. Nom ngo kapé idaggom sidokké lalenyiko. No ngom ngok lunam agomodém tatte. No sé kagosso nok amíndém atto. Nok amíndém atto. Ma, ma, magbo. Ngo sé amoso turra tunggemabo. Ngo turra dumílo nolukké mépo kamaye. Émpila ngo mokupsi lumabo simote. No simílo nok omé kangkanbo okolop gen? Sékom owa émna gokgen? Bí nom kabek kumamílo bísin turmaye. No bík légangé turpaye no. Turpaye appun. Ngom taiyekupé. O bí okolan? Édíl gaikun? Ngo okkom émna lubiyen bím? No sikang émna tatbek sumílo kangkan bí mépol duye émnai médang no. Pagolal duggol yépé bí. No okkomsin ménggoy appun. Sé kagosso nok soidém bito. Ngo édíla émmai madémpé lukudang ne. Ngo aun badémpé luma. Ngo ainé atérom bí. Sobi, ngo soiyém biye. Émpigela, no ngo agom apirko lupopé. Luto. Ngo sokké gílen kumílo, kangkan bíla ngo motop gípakye. No lutum namaye. Kangkan opé malíkye kuamto. Sé dong amoso, bojéko donyi polomé tani kídísé kumdupé. Baidok légangé, aiyé, émé aradok ukkasul duné, appunmé, silo, runé kémpé kadung nom ngo. ছাৰ, আপোনাৰ টাইম হ'ল, আপুনি যাব লাগিব।